Songbolna ting chenga tho, lai liu ko bang. Ilen nau gam sunga hung lhung thei ahi, ahung lhun masangin Pakai bel u hite. Pakai Israel Pathen in hitin asei. Nasot nau lampi ho le nathil ho. Pathen lungsetna jalin, vannoi boina tamtam jongle, eiho jong boina kithona nungin, hijongle Pathen jalin, tuni jingkah le damsel cha in, ijing thosah uvin. Ama houkhomna, inte ho a kimangcha thei dinga hinkho damna ichan thei jiuvin. Achungnung Pathen chu bonchauvin thangvahna ipeh jing uve. Ate ho, ipatna diu ahin, program te ho hi neocha hung kigong in, hin simdong kate. Date 16 January 2023, Monday, flag hoisting kiti chu tuni jingkah joh hi hiding ahitan, aphat jong hi pung 4 kiti ahin, tu phat joh a hi ilah kit ding tante. Lamkai hi hile Pu Lethugen Haokip, Men Chairman, KBC number 17 kiti ahin, ama ahung pan jou talou jeh chun, Men Secretary, KBC number 17, keiman kahin khel ding tante. Tintin pu hile Pastor Paominthang Haokip, KBC number 17, hung hintin, Labung, la lamkai ding hile choir ho hung hintin, chule Hulthinsu, Pastor Central Church, Chatsa ama hung hiding hi hintin, tuin ipi jongle, hiche i program te ho imanna diuva, flag hoisting imanna ding te ho, kin te ho hi Pu Pastor in, amun le phat te ho hi Pathen phattheiboh chang puma in lahpeh diuvin kahin kihoulim ahi. Sema ei huhhing pa chu va Nang le thina konin ei het tauve. Alen aloupi jabol. Huhhing hat loupi chungnung tah hi. Choi jing u. 17 mite ho ahenga keima Pastor Paominthang Haokip, Pastor KBC Gambih number 17 in, Apa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin KBC flag hi hondohna kanei tai ti hi Pakai mina kahin phondoh ahi. Hilai hi Molnoi Baptist Church ho camp ahin, Molnoi hi eiho agamkai a sei dinga Kolgam hop sung ahitan, hijongle amahon jong nam khat pao khat tho hiu toh lhonin, gamsung lhangsung khat akihi toh lhonin, 19 General Conference ahin kipah le thanom tah in ahung pang uvin ahi. Amaho hi kipah um tah in janhi song competition a jong hoitah in apang uvin, chule labung jong ngaitah in eisahpeh uvin. Tuchung Molnoi houbung ahung kalson jeh hin Gambih khopi ti ho nom chom in, jeh chun amaho chunga jong hin Gambih lamkai ho thakhel in kipa thu kahin sei in ahi. Kuki Baptist Convention, KBC Gambih number 17, Chassad area, 19 General Conference, IC Khumun a umin, hiche lai hi Phaimol ho camp ahin, chule amaho hi houbung mi 40 tobang ahung doh uvin ahi. Chule kipah um tah in amaho hi Bible competition a jong hoitah in pan ala uvin ahi. Chilang hi kitchen ahin. Gampal Baptist Church ho lhunna gina camp ahin. Amaho hi laiya pat a hi agam a gamla ahin, hijongle ngailutna neitah in, houbung lamkai pa in houbung mi 13 toh ahung vaikon uvin, jeh chun amaho chunga jong hin Gambih lamkai ho thakhel in kipana aphongdoh uvin ahi. Pi me, na kihon uva mo? Chulaiya malcha me semnu hi haosapi ahin, khosung mite ho ngailutna neitah a hin pui ahin, achunga akipah uvin. Central Church Chassad houbung ho camp ahin. Amaho jong hi kipah um tah a, tuchunga hi houbung len ahiu toh lhon a, mi 106 hung doh u ahin. Chutoh lhon in, janhi in la kitetna song competition ahin, Bible sim kitetna, Bible competition hijongle. Hoitah in pan ala uvin, jeh chun amaho chunga jong hin. Nai mun nalai u ham? Nam uvam? As, Chassad te camp na hung kap ham? Ai nge, Lalhungboi jong hin kap. Lalhungboi jong hin kap. Kipa me, kipa me, Chassad te camp na hung kap. Chulai hi Alkhunman Lakhan Baptist Church camp ahin, amaho jong hi tuchung conference ahin, khopi ahin, kipah um tah in mi 67 ho tobang ahung doh uvin, anom lheh jengin, Bible competition ahin, la competition ahin, ani in pan ala uvin, hichun tua hi houbung mite hon ana neh pan u ahi. Pi me, na kihon na uva mo? Tu ye, na mia chu. Sa la nga ngen ni kinia tu ye ka ta. An kam le alu kani kipel ta na hung. Sung le ngang kho chom khat kap mo. Haosapu le haosapi na khon dam hon. Kipa me. Haosapu le haosapi jong ahung jaovin lungmon um lheh jenge, kipapi ve. Chulai hi Lancha Baptist Church ho camp lhunna ahin, amaho jong hi kipapi um tah ahiuvin. Amun gamla tah hijongle ngailutna neitah in mi 27 tobang ahung doh uvin. Hichun lamkai ho ahin, chule ahung kalsong ho jouse chunga Gambih lamkai ho thakhel in kipana kahin phongdoh nahi. Chulai dung hi agin nau, a imut nau hi, hiche hi Lancha haosapu U Kamboi ahi. Hichun aman jong houbung mi, khosung mite ho ahin juina chunga hin. Haosapi ahung o, lam. Haosapi le haosapu hilhonin, hichun houbung mi amanin tobanga ngailutna neitah a ahin juina chunga hin, lungmon kipa um lheh e ti jong chu kahin phondoh ahi. Chulai hi Mobailup Baptist Church ho lhunna, gena, ahin honna camp ahi. Amaho jong hi kipa um tah in mi 47 tobang ahung doh uvin. Chule jani in, Labung hihen nangpi jongle houbung mi hon kipah tah in pan alauvin. Hichun Gambih lamkai ho thakhel in Mobailup houbung chunga jong kipanau phongdoh uvin ahi. Tua hi jing an neh phat hi dan ahi. Nungah thi thim. Ama chu Pu Letmang, Mobailup houbung head deacon ahi. Lai hi Maukat Baptist Church ho gena, lhunna, an hon an nehna camp ahin, amaho jong hi lam gamla lheh jongle kipa um tah in, mi 85 tobang ahung doh uvin. Gari ni le thum lang ahin ki reserve u ahin, head deacon pu in akhut dam ta ding le chun phante, Pu Dochingmang, Maukat head deacon ahin. Chulai a tou ho hi Maukat nungah gollhang ho ahiuve. Ahoi Maukat houbung ho hi atam jeh uva camp hi mun ni lou ahin. Chulanga jong hi bon uva hi Maukat ho hi. Ani ai jo. Timi ani kihon na bam. Kipa me pa. Nungah ho gina. Asong posa. Ati koi u hila. Maokon houbung a kona Pu Jamkhomang, khatvei khat dam tadil kipa um inte. Kipa um in ama hi EKCA, Eastern Kuki Chief Association a dinga jong advisor khat a kinei ahin. Hijongle tu chunga houbung mi ho le khosung mi ho gelkhohna jal a, kineosah tah in hon a pan jeh in, atum beh in athah beh in ama chunga akipanau phongdoh uvin ahi. Hiche lai hi Kultu Baptist Church ho gina, honna, an honna in ana kem ahin. Kipa um tah in Kultu houbung ho jong hi tuchung Gambih khopi ahin mi 53 tobang ahung kalsong doh uvin. Chule amaho hin alhung keiya neh dingin vohcha jong, khoa pat in semsa in ahin kipoh uvin. Hiti chun jani competition in jong Bible group khat na, la group khat na apang uvin. Hichun Gambih lamkai ho thakhel in Kultu houbung mite chunga jong kipana kahin phongdoh in ahi. Ime, na kihon nau mo? Vohcha. Oh. Kultu nungah hoi ve mo hi. 19 General Conference KBC Gambih number 17 a dinga lai hi mess an honna mun ahin, chua sa hon a pang ho hi amin u hin seiyin kating. Che hi Pa Honeo, che hi abana hi Pa Tinsei ahin, amaho hi IC khosunga kon ahiuvin. Tu chunga dinga hi mess langa speaker ho ahin, VIP ho ahin. Chule Gambih choir ho dinga an hon a amaho hi pang u ahin. Langa hin nute ho bu hon ho um in, amaho hin ve lhau hite. Che hi nute bu honna mun ahin. Che hi Nu Chinkholhei. Chule langa um hi Nu Lheinei ahin. Abana um khu Nu Lalam ahin. Chule an kom langa hon dingin kating. Che hi Nu Khoneng ahin. Chule hiche hi Nungah Chingpi ahin. Ama hi houbung lhacha jong ahi e. Amaho sese hin tu chunga hi VIP ho mess hi mopo uva, amaho jal a hi VIP ho, chule Gambih choir ho in an tuitah neh jiu ahi ti chu iseidoh nom u ahi e. Amaho jong kipah thei lheh uve. Gambih Conference sunga Gambih choir ho lhunna che in hi ahin, a in nei hi le Pu Letkamhaokip IC ahin, chulai muna hi Gambih choir ho nomtah a um uva pansa uva, khopi sunga hi amahon vahchoina la ngai tahtah isahpeh u ahin. Chulai a hin choir ho um uvin. Keini lim kah ma kache u le hiche hi, igamsung khankho hi ijoh den uvin, keini jong kipah tah in kachol lhon in. Hiche hi choir director pa ahin. Chule assistant director chulai hin aumin. Choir lah a hin lasa them tah nungah Hatkimchan jong ajaovin. Amaho hin lasa athem thei uvin, tu chunga hi amaho jal a hi Pathen la ngai tahtah kingaikhom ahi ti chu iseidoh nom u ahi e. Kei hi kamin hi hile Lhunminlen Touthang ahin, hiche KBC number 17 sunga hi Gambih Choir Director kahin. Tuchung conference kiman dan hi gelbong vang themkhat ahipon na, ajeh chu iham, khosunga jong houbung sunga thina manna aum jeh chun aphat chan a kipan thei pon hijongle, choir hon jong kajo chan uvin, la ho kalamkai uvin, kabol thei sun u, la lampang hi mipi katilkhou uvin, hiche hi. Hitia chu keiho hin kabol thei pen u la lampang a hi mipi hi kakaihui u ahin. Keiho bol thei pen chu chu hi jingin chule, midang hon ipi ti agel ding ham vang kahepon. As a choir director, anom e ti ding chu hi jinge. ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯗ ꯅꯪꯅ ꯔꯤꯁꯤꯞ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯥꯔ, ꯌꯨꯝꯄꯨꯅꯤꯅ ꯁꯤꯗꯤ꯫ MLA ꯄꯥꯎ꯫ ꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤ ꯊꯨꯡꯕꯁꯦ꯫ ꯁꯤꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯄꯥꯅꯤꯡꯗ ꯁ꯭ꯅꯣꯔꯤꯡꯗꯣ꯫ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯈꯣꯡꯗꯦꯗ꯫ ꯁꯥꯔꯅꯗꯤ ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯃꯦꯗꯝ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕꯗꯨ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯦ꯫ ꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒ ꯐꯝꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦꯕꯀꯣ, ꯗꯥ ꯂꯩꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯐꯥꯀꯨꯝꯒꯤ ꯀꯝꯕꯣꯜ ꯃꯆꯥ ꯃꯆꯥ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯤ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯁꯦꯀꯣ, ꯁꯥꯔ꯫ ꯄꯦꯔꯤꯁꯀꯤ ꯆꯤꯌꯔꯃꯦꯟ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯆꯠꯇꯒꯤ ꯏꯁꯥꯅꯁꯨ ꯐꯒꯔꯦ꯫ ꯄꯨꯖꯥꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ EKCAꯒꯤ ꯀꯦꯟꯗꯤꯗꯦꯠꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯊꯥꯡꯈꯣꯏꯔꯦꯝ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯆꯨꯔꯆꯥꯟꯄꯨꯔꯒꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯄꯨꯔꯇꯨꯗꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯀꯣꯠꯇꯒꯤꯅꯤ, ꯁꯥꯒꯩꯁꯤ ꯃꯥꯁꯤ ꯄꯨꯔꯇꯨꯒꯤꯅꯤ, ꯄꯨꯔꯇꯨꯗꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯁꯥꯕꯅꯤ꯫ And then, ꯁꯤꯁꯦ ꯁꯦꯃꯥꯡ ꯋꯥꯏꯐꯩꯅꯤꯀꯣ, ꯁꯥꯔ꯫ ꯁꯦꯃꯥꯡ ꯋꯥꯏꯐꯩ ꯂꯈꯟꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯅ ꯃꯥꯡꯅꯩꯀꯝ ꯂꯥꯟꯆꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯁꯤ ꯊꯪꯃꯤꯟꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯤꯔꯣꯅꯤ꯫ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ, ꯁꯥꯔ? ꯅꯪꯅ ꯑꯩ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯪꯉꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯥ, ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯔꯞꯇꯒꯤ ꯈꯔ ꯒꯤꯐ ꯃꯆꯥ ꯃꯆꯥ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ VAꯁꯤꯡꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯨ ꯉꯝꯖꯥꯡ ꯃꯥꯅ ꯄꯨ ꯂꯩꯁꯤꯌꯣꯕꯨ, ꯄꯤꯕꯤꯅꯕ꯫ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯄꯥꯞ ꯄꯨꯒꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ꯫ Member ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯄꯨ ꯅꯨꯡꯄꯖꯥꯡꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ, ꯄꯨ ꯂꯦꯟꯖꯃꯥꯡꯕꯨ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯟꯆꯥꯔꯖꯒꯨꯝꯅ ꯊꯝꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯪꯀꯜ ꯀꯣ꯫ ꯁꯤ ꯂꯦꯞꯊꯥꯡ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯪꯀꯜ꯫ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯕꯤꯍꯥꯞꯇ ꯃꯗꯥꯝ ꯀꯤꯝꯅꯦꯎꯕꯨ ꯑꯁꯤ ꯈꯔ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯄꯤꯍꯟꯒꯦ꯫ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯁꯣꯟꯕ꯫ Sir, gift ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯟ 2021ꯗ ꯁꯥꯔ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯁꯥꯔꯅꯁꯨ ꯀꯥꯎꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡꯐꯥꯟꯁꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯤꯒ ꯍꯥꯏꯀꯣ꯫ ꯍꯥꯏꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯀꯨꯝꯒꯤꯗꯣ ꯀꯛꯈ꯭ꯔꯕꯗꯨꯅꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯏꯅ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯕꯝꯗꯥꯁ ꯆꯠꯄꯗꯣ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯄꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅ꯫ ꯀꯨꯝꯕꯗꯨꯒ ꯀꯥꯕꯗꯨꯒ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯒꯦ꯫ ꯑꯣꯖꯥ ꯂꯦꯟꯖꯃꯥꯡꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯒꯨꯝꯅ ꯀꯣ꯫ ꯁꯣꯟꯃꯤ, ꯀꯗꯥꯏ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯣꯟ? ꯑꯣ, ꯀꯀꯥ꯫ ꯃꯁꯣꯟꯃꯤ꯫ ꯁꯤ ꯈꯨꯒꯀꯣ꯫ ꯑꯩ ꯈꯤꯇꯪ ꯁꯤ ꯂꯩ꯫ ꯈꯨꯒ ꯁꯤꯗ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯃ ꯅꯝꯃꯨ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤ ꯒ꯭ꯔꯥꯎꯟꯁꯤ ꯅꯪꯒ ꯑꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯁꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯁꯤꯗ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯤꯗ ꯆꯥꯒꯗꯕ ꯁꯤꯗ ꯁꯥꯏꯗ ꯁꯨꯝ꯫ ꯑꯩ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯁꯦ ꯑꯦꯕ꯭ꯔꯤ ꯇꯥꯏꯝ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯄꯥꯎ ꯂꯧꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯤ ꯐꯖꯅ ꯇꯔꯨꯛ ꯃꯈꯥꯏꯒꯨꯝꯕ ꯆꯪꯉꯦ꯫ ꯇꯔꯦꯠ, ꯃꯉꯥ, ꯇꯔꯨꯛ꯫ Hiti te ho jouse, nilai vin lang, gulap te ho, patna nei tau hite. Flag rehoisting ceremony, pate ho bang thei a hin putna ei chan sah u, masapen pen in hingjing Pathen thangvahna kahin pe e. Tarik 16 lama kipansa a, tuni nikho 19 chan geiya ikimanchahna sung uva, boina, hahsatna, lou hela, Pathen jal a program te ho ichai thei jing un jong, agel in Pathen ithangvah uve. I program u phat chomcha iman diu sung hi, lamkai, Land Secretary, KBC number 17, T Mathang tan, flag rehoisting hi eiho Gambih Chairman pu in phat ahin lah ding ahin, aman phat ahin lah sunga hi, choir ho in vahchoi la hin sahpeh uvin lang, vahchoi la hin sah sai uleh, eiho Gambih Chairman pa in flag hi ahin nuilhah ding, ahin nuilhah jou teng leh, phat thilpha la taona ahin nei leh, eiho bonchauva mipi lunglut kit diu hintin, tuin ipi jongleh, Gambih Chairman pa jong phat pe hintin, hiche langa choir hon jong la in tatpi u kipa hintin. Hingjing Pathen le ima jouse bol thei. Lungdong sugenthei te, michonse te jong. Chaga te, genthei te, chaga te, genthei te, Pakai le Pathen. Mite taona sang Pathen ahi jeh in. Mite taona sang Pathen ahi jeh in. Na mite na sinmo athum nau pi jeh. Na mite na sinmo athum nau pi jeh. Na chate kah le ham na ngai hi jing e. Na chate kah le ham na ngai hi jing e. Thudih a thilpha koma na dungsun ngai poi. Thudih a thilpha bol thudih a thilpha bol thudih a thilpha bol na dungsun ngai poi. Hiche hi milen le mineo hetsah in. Hiche hi milen le mineo hetsah in. Mipite le nangma thudou jing ho hi. Mipite le nangma thudou jing ho hi. Tua huhhing a um theina diuva. Tua huhhing a um theina diuva. Ipi kati diu ham tiu hen lang, amen. Kati diu ham ipi, kati diu ham ipi, kati diu ham tiu hen lang, amen. Tuchung ikhopi sung uva, ibolkhel, itohkhel ho jouseu, phat ikichai tah kit lhonin, ibonchauva isumkhel ho jouseu Pathen in ngaidam intin, amavang Christa jal a ibolkhah u, ijuikhah diu, Pathen a kona chanpha ichan theina diuvin, Pathen in ichung cheh uva vaihom hen lang, tuin Chairman pu in, phat hin pha taona ineipeh intin, amen. He Pa, nalungsetna loupi tah neichan uva, kum 2023 Gambih Conference kapat ni uva pat a tuni achai gei damsel a neipuilut kai uva, boina hahsatna umlou hel a, lolhing tah a phat neichaisah jal uvin kakipah uvin namin kahin thangvah uvin ahi. Kabolkhel u, katohkhel u, kalhinlel nau, pha nasah lou, nei ngaidam ding nakoma ngaidam kahin thum uvin ahi. Kaphat sung uva kakimanchah nau, aboncha a, nachate ho tahsa le lhagao a, kipana le lungmonna chamna kanei uva, kamalam hinkho uva, gapha hoitah kasoh kei thei dingun, kabonchauvin phatthei neiboh uvin nakoma kataovin ahi. Tuni nangma phattheibohna, ka program ho jouseu kachainau, nakoma kipa thu kahin hon uvin. Mailam a jong hiche Gambih number 17 hi, nalungsetna namapui dinga, lolhinna neipe ding uva, hitobang khompi kahin man khom kit pah uva jong, nalungsetna neipui ding uva, napanpi ngaichan kataovin ahi. Thil jouse kachai nung uva, nangma koma kipa thu kahin sei a, mailam a naphattheiboh ngaicha, Hia na hi hatchungnung pin, ka Pakai Jesu mina kahin thum ahi. Tu jingkah hi KBC number 17 a dinga 19 General Conference IC khomun a um kikhen ni ahitan, tuni 20 January nikho hi miho in ama ama kho ajot diu ahitah jeh in, tua hi Vaikon kona limlahna chomkhat hung kinei kit ding ahin, tuni hi kikhen ni ahitai ti chu seidoh nom u ahi e. Vaikon ni ding ahi toh kilhonin lanchah ho jong akigo tauvin, hiche hi lanchah hausapi ahin, um le bel ho suhtheng dan ahitai. Oh, chu hi khonei nungah ho ahiuve mo hi. Tui jingkah hol pheina natong a pang ahiuve. Hiche Lakhan houbung, amaho jong Vaikon ni ding ahi toh kilhonin akigo tup tauvin, athil ho jong suhtup tauvin. Tuni hi chaini hi na mo hi. La jong first la u. Bible a jong second la u. Cha hi nom tah a vai kon ngai ke ko dan u hi e. Tani a mi nunga concert bol sese chu yo le. Action kila di. Pulpit natoh achil jingin. Hoi, natong ho hiuvin. Chalanga jong khon thing le go kijang ho umna ding muna koitup in, tu jingkah natoh hi kavet le khutin kihal dan ahin. Khonei ho ahin, khodang dang ho ahin, hall phetna hin kitoh tah in pan ala khom uvin kipah lheh jenge. Tun ka hi natoh lamkai a mani hi pang e, Kultu a Pu Papau le Rianga pa Hegin. Mani lamkai na hi, mani hin jop khom thei jouse jop khom na na toh hi. Tua hi nungah golhang ho hi kholai a kilha leuva, vah leuva, gari a ngau ahitan, amaho hi Shaktiman a kitol ding ahiuve. Hiche hi Pu Pastor Mangjapau, Centre Church Chassad, ama jong malama hi mun danga transfer ding ahitan. Ama dinga jong tuchung hi gamsung mi toh kimanchahna achaina ahitan, lunghalom lheh e. Hiche hi Pu Pastor Pauminthang, Gambih Pastor pa ahin, ama jong mailama hi mun danga transfer ding ahitan. Tuchung hi gamsung mi toh akimanchah khomna achaina ahitan, nom jong anom in lunghal jong aum lheh e. Achaini hitan, mesa ho, nute pate ho, an hon ho. Amaho dinga hin tuni hi, alhana hitan. Hia chu, avela lim kapna nei kit u ahi. Achaini toh kilhonin, nungah gollhang ho jong kilhahna in hotel a neh thei neh uvin, atokhom uvin, lunghel um tahtah a kilhah jong um intin, nungah gollhang ho dia. Tuchung program hi lunghel um lheh ding dan ahi, hiche khu Molnoi Haosapu ahin, ama hin tuchung conference a hi hotel a bol ahi e. Vaikon ni hin gari kisuhmo hinte, Phaimol het ding kempan gari ni semin. Amaho jong hi Vaikon dinga gotup sa hitauvin, insung langa hon thil amaho kisuhtup tauve. Pal houbung mite hi agamla pen a hung ahiu toh kilhonin ahung vaikon doh tauvin, aumna mun u kalap tapouvin, ana damsel tauve Gampal houbung mite. Amaho hi mun gamla tah a pat a hung ahiuvin, lunghel um lheh jenge. Hiche hi Molnoi houbung mite hiuvin, kipah um tah chu amaho hi. Gamgi nikhat u hin Angkol gam a mu jongle, kiloikhomna a pat hung lah uva, tunia hi Vaikon ni ahi toh kilhon a amaho hi gontup sa um ahitauve. Tuchung hin amaho hi la kitetna jong third prize asang uvin, kipapi um lheh uve. Gambih Choir gollhang ho jong Vaikon pan dan u ahi. Lakhan nungah ho hiuvin, hall phetna pan alah uve. Lai hin Chassad gollhang nin thingpeh an kit in, kipah um lheh in tu jingkah hall phetna hi kho dang dang ho jong kithopi uva pan alah khom u ahi e. Hiche gamsung ahi.